nigeze kukubwira yuko twebwe turi umwavu hajya twebwe turi umwavu umuntu n'umwavu n'umwavu jewe ndumwavu reka ndagwa akarorero nicyo gituma je atamuriyo mbwira ngo yabuze umwavu yawubuze gute jewe aho ngiye kwihagarika umwanda muto n'umwavu ndawubika ndaza kukwereka muri make umukoyo ndawubika iyo ngiye kwihagarika hahandi naho umwanda mukuru ujya ni mari komeye cyane ndawubungabunga urumva rero kakavuna ko kava mu nzu canterateranye ivyo byose yubikoze ukabishyira hamwe ubu mwavu ufise akanovera twongeyemo ikintu bihita mukuna urumva rero wa mwavu uzowuronka n'uzobura umwavu kagatongo kawe uzogatunganya bigende neza ni muri iyo ntumbero mvuga ni nta muntu afise agatongo gatoyi ashobora gutabaho ayo moko abiri y'imyanda uvuze nta numwe atayisohora nta numwe twese turi kandi wewe je umunsi umwe nagiye Bujumbura iburi rimwe wote imibuto ingahe imibuto nine nirenga imibuto ine irashaka gutanga umusaruro w'ibiro 50 bakira noneho iyo twabiteye neza tuvuga ati no kubuhinga bwuko aragatongo gato dukuramo ku kabuto kamwe kava ku biro 25 n'uburyo buri dashobora kuva mu biro 100 urabona ziya toilette zijya nizo kwisoko nijana zubatse hariya hari zindi nubatse iri nisoko ni wazubatse ku buntu nazubatse ku buntu hajya burya jenge ndanza kuvoma y'imari zanje nazubatse ku buntu abantu baronka baza barihagarika aho bituma mugabo nzoza gukurayo hajya aba bari nga nivyabona ziya nitwarete zanje nubatse nitwarete zanje nubatse kugira ngo abantu baze baritumamo n'akarundi karorero urabona nkiyi niyo ngaha noye kukina ceshiri yindi ngaha nashatse niyo kwibarabara baze baritumamo abahita ndonke uwo mwanda hariya mfize amatwarete nka 10 hariya yijya yose gwanje kubaramutsa ndabifuriza amahoro amagara meza n'amafaranga ndabifurize kandi umwaka mushasha umwaka mwiza umwaka wo kwiratirapa umwaka wo kuba mu migambi turacari muri komine Bwambarangwe turi kumwe na wa muhinga umugwiza mbuto umugwiza tunga Gatabazi Jean cange bakunda kurima akazina rero karatangaje hari kimwe mu bintu numvise bagenzi mudukurikirana kuri Kaciro Media twobasangiza benshi bazi ko kugira umutahe muto bituma utokora kugira ga parcelle gatoya gatongo gatoya utokarima donc je numvise muta ufise cyo ubisangiza kabana yego no kuvuga iki ni gisunzu mu rurimi rw'ikizungu bakita inyame urabona aka kantu nakantu kangana n'intambuko zitatu kuri zitatu aka rero turimba ikinogo ivyerekana aha tuba tugomba twereke abantu yuko namba umuntu afise agatongo gato ashobora gukoreramo ibintu kandi bikagenda neza aha tuzokwimbura ibisunzu kuri zinambuko bingana n'uwarimye intambuko 50 ku 50 nuvuga inusu y'hectare kubera ko ngaha twarahimbye turashira mu mavu shakirwa turashiraho ivyatsi twagize akadundura ariko hasi abarimo umwavu aha rero tuzobimaza imyaka 2 bizokura ubwa mbere aka karandaranda kamwe karashobora kuva ko ibiro 50 muga ku mwaka ugira kabiri kazova ko ibiro 150 kamwe haro twarateyeho ibisunzu bishika nka veni 20 ivyo rero 20 twateye ngaha twiteze ko umwimbu ushobora kuva kunuze kunusu hectare wateye bimwe bisanzwe kumbure muraza kubona aho biteye bitandukanye ibiro ni ibintu byingira kamaro bwa mbere ho umuntu afisa agatongo gatoyi arashobora kurima nkuko ndaza kubereka n'ikindi kintu cyitwa umwumbati ushobora gutera umwumbati umwe ugakura ku biro 150 aha rero nuko musanze tutarimo turakura twari kubereka ivyo biro bivako rero kumbure muzogaruka muze tubereke turamo turasarura uwo murima aha tuzokura ku ibintu vyinshi ku buryo umuntu afise agatongo gatoyi rero urumva ufise parisera yo kubaka mu nzu ku bantu ga mutabatazi inyambe ni gitegwa kimeze gute ni gitegwa cyitwa igisunzu no kuvuga yukuye munsi habarimo uruntu guruteke runini abantu benshi barabizi kuko nk'abantu nk'abagwaye diabete barakunda kurya ibi bintu ahandi ho barabikoramwe n'ubugari muri etazini naragiye usanga birira ubugari bwibi
nuko batarabigwiza nino twogiye tubihinguramwo ubugari bakarya ubugari bumeze neza. Iki rero urashobora no kugikoza icayi hajya mu gatondo kuko ni kintu wagitetse ukagitekana n'ibishishwa gishobora kumara ukwezi kose kitarabora. Urumva ko ari ikintu gitetse kitaragasha kitarabora. Oya nta na frigo cyo kiba kifitiye vyangombwa vyacyo. Ni gitegwa rero kumbure basogokuru bahora bafungura ari cyo cyatuma bakomera bagira inguvu. Naje aka kantu ndakarya niyo tuma imyaka ubona mfise udashobora kuyima ko umufise imyaka 68 mugano ushobora kubona ko iyo myaka ndayimaze kubera akandura gafungura cyane. Ni muri iyo ntumbero rero tuvuga tuti n'abafise udutongo duto barashobora kurima kandi bagatunga. Si bya bitongo rero nakubwira Jefise twarize no kugira ngo nabandi bafise udutongo duto baturime. Rero tumona twigora tukaza tukagira akantu gato kugira ngo nabo nyene babone ko bashobora kubikora bakagenda bakalima. Ibi rero ni ibintu birimwa ku buryo bitagorana. Urabona hariya hose birarimyeho bijya nivyo ni nyame ni bisunzu aho ngaho ku rugo burya biri. Nongeye kubaramutsa ndabifuriza amahoro amagara meza n'amafaranga. Ndabifurize kandi umwaka mushasha, umwaka mwiza, umwaka wo kwiratirapa, umwaka kuba mu migambi. Turacari muri komine Bwambarangwe, turi kumwe na wa muhinga umugwiza mbuto mugwiza tunga Gatabazi Jean cange bakunda kurima. Akazina rero karatangaje. Hari kimwe mu bintu numvise bagenzi mudukurikirana kuri Kaciro Media twobasangiza. Benshi bazi ko kugira umutahe muto bituma utokora. Kugira ga parcelle gatoya gatongo gatoya utokarima. Donc je numvise muta ufite ico ubisangiza kabana. Yego. Yeah. No kuvuga iki ni gisunzu. Mu rurimi rw'ikizungu bakita inyame. Okay. Urabona aka kantu nakantu kangana n'intambuko zitatu kuri zitatu. Aka rero turimba ikinogo. Ivyerekana aha tuba tugomba twereke abantu yuko namba ari umuntu afise agatongo gato ashobora gukoreramo ibintu kandi bikagenda neza. Aha tuzokwimbura ibisunzu kuri zinambuko bingana n'uwarimye intambuko 50 ku 50. Nuvuga inusu y'hectare. Kubera iki donc kubera ko ngaha twarahimbye turashira mu mavu shakirwa turashiraho ivyatsi twagize akadundura ariko hasi habarimo umwavu. Aha rero tuzobimaza imyaka 2 bizokura ubwa mbere. Aka karanda kamwe karashobora kuva ko ibiro 50 muga ku mwaka kugira kabiri kazova ko ibiro 150 kamwe. Aha rero twarateyeho ibisunzu bishika nka veni 20. Ibyo rero 20 twateye ngaha twiteze ko umwimbu ushobora kuva ku nusu hectare wateye bimwe bisanzwe. Kumbure muraza kubona aho biteye bitandukanye. Ibi rero ni ibintu byingira kamaro. Bwa mbere ho umuntu afise agatongo gatoyi arashobora kurima nkuko. Ndaza kubereka n'ikindi kintu cyitwa umwumbati. Ushobora gutera umwumbati umwe ugakura ku biro 150. Aha rero nuko musanze tutarimo turakura twari kubereka ivyo biro bivako. Rero kumbure muzogaruka muze tubereke turamo turasarura uwo murima. Aha tuzokura ku ibintu vyinshi ku buryo umuntu afise agatongo gatoyi rero urumva ufise parisera yo kubaka mu nzu. Ku bantu mutabatazi inyambe ni gitegwa kimeze gute? Ni gitegwa cyitwa igisunzu. No kuvuga yukuye munsi habarimo uruntu guruteke runini. Abantu benshi barabizi kuko nk'abantu nk'abagwaye diabete barakunda kurya ibi bintu. Ahandi ho barabikoramwe n'ubugari muri Etazini. Naragiye usanga birira ubugari bw'ibi nuko batarabigwiza nino twogiye tubihinguramwo ubugari bakarya ubugari bumeze neza. Iki rero urashobora no kugikoza icayi hajya mu gatondo kuko ni kintu wagitetse ukagitekana n'ibishishwa gishobora kumara ukwezi kose kitarabora. Urumva ko ari ikintu gitetse kitaragasha kitarabora. Oya nta na frigo cyo kiba kifitiye vyangombwa vyacyo. Ni gitegwa rero kumbure basogokuru bahora bafungura ari cyo cyatuma bakomera bagira inguvu. Naje aka kantu ndakarya niyo tuma imyaka ubona mfise udashobora kuyima ko umufise imyaka 68 mugano ushobora kubona ko
iyo myaka ndayimaze kubera akandura gafungura cyane ni muri iyo ntumbero rero tuvuga tuti n'abafise udutongo duto barashobora kurima kandi bagatunga si bya bitongo rero nakubwira Jefise twarize no kugira ngo nabandi bafise udutongo duto duto baturime rero tumona twigora tukaza tukagira akantu gato kugira ngo nabo nyene babone ko bashobora kubikora bakagenda bakarima ibi rero ni ibintu birimwa ku buryo bitagorana urabona hariya hose birarimyeho bijya nivyo ni nyame ni bisunzu aho ngaho ku rugo burya biriko ariko rero turafise imirima yavyo aho birimye ari vyinshi ariko tuba tugomba twerekane ko nabamwe bafise udutongo dutoyi bo shobora kubikora murakoze donc umbabare kuri kano kantu mwayiko muratubwira ku bantu base udutongo dutoya mugabo uyu munsi ndakeka mu bantu badukurikirana hariho umuntu amafaranga miliyoni abari menshi cyane kuri we kugira adashobora kuyaronka yego mugaka yaronka ibihumbi 100 amajana 200 amajana 3 eske ayashobora kuba intango gamuta y'umugambi runaka wiwe reka twinjire muri iyo nyigisho ko kumbure ushoboye kubimbaza bwa mbere ho twe tuvuga tuti umuntu avize parcelle ingana ni metero 15 ku 30 uwo muntu ashobora kubaho n'umuryango wiwe w'abantu batatu n'umudamu wiwe wa kane umva n'abantu batanu barashobora kuba muri iyo parcelle kandi bagatunga bakaronka ivyo barya kandi bakunguka bakagura n'ayandi matongo akongera akantu kangana uko reka turabe hano twavuze ko ari namboko 3 kuri 3 yego uhateye ibisunzu uzokwimbura mu mifuko nka 10 hariya ibisunzu babidandaza gute ibisunzu badandaza ikiro kimwe kigwa amafaranga 1800 urumva ko ironyeye amafaranga avuye mu biro igihumbi urumva ko azoronka mu mafaranga atari make reka tuye turaba ya myumbati acatera imyumbati 5 iyo myumbati 5 urumva bazokura ko mike ni mifuko 5 reka hamanda acateraho ibijumbu amaburi nka 5 nyene urumva ko yamabura 5 iburi rimwe iwanje mfise umuryango w'abantu 20 n'abandi ko n'abakozi nibo baba iburi turagenda tugasoroma iburi rimwe iryo riradutunganya rikatutosha iburi rimwe ry'ibijumbu riravamwo nk'ibiro hafi 50 iburi rimwe uwate imibuto ingahe imibuto nine nirenge imibuto ine irashaka gutanga musaruro w'ibiro 50 bakira noneho iyo twabiteye neza tuvuga ati nukubuhinga bwuko aragatongo gato dukuramo ku kabuto kamwe kava ku biro 25 n'uburyo buri rashobora kuvamwe ibiro 100 bazi ko kushobora guhava utuma abantu baba mu bisagara bimvira gusubira kuja kuba rugo nicyo gituma na je naho genda mu gisagara wabonye ko mbanganye nguma kuri tere yego hanyuma rero urumva ko yamaze gutera utwo tuntu hamande yacu atera utuboga nk'utwo amaze gutera utuboga acagenda urumva ko yari yifitiye amafaranga washaka ibihumbi 100 gusa nta byinshi afite by'umurenge yadukoresheje twa dufaranga arasigananye dukeyi aciyaguramwo ifu y'ubugari urumva ko aja kwabakunda kurima canda muguza ifu akacaza akacahereza umudamu wiwe n'ababana acamubwira ati rero twatuboga kwimboga zimari harizo zitwa sukuma wiki zimara sukuma wiki nyine ziriho ndazizi muri Kenya n'indwi zibiri okay indwi zibiri acatangura kwamura muri izo ndwi zibiri wa muhunga bayagiye wa musore acagenda kwabakunda kurima nyene akagenda akamukorera kwabakunda kurima ndababwira yuko bakora imisi 3 iwanje imisi 2 bakaza gukora iwabo kuko baba bari kwishure abari mwariga kandi ahembwa ya mahera hembwe kundwi aca yatahana muhira agenda agakora nawe kuza gufasha umugore kubagara ya myumbati n'ibindi ako je ndababwira ati mara ukwezi ko ni uzogenda bimeze neza aca agenda akatwara amafaranga amaze kuronka akongera akagaburira wa muryango agaca asubirayo mu mezi 5 aba yatanguye kweza vya bijumbu imboga zo urumva ko zamaze kwera kera aca arindira vya bisunzu umwaka ibisunzu muri aheze umwaka umwe acatangura kwimbura na ya myumbati mbega agiye kubigurisha umva zoronka amahera nganiki aca yitunga kitunganya hanyuma akaca bandaniriza ko acatangura rero ikindi ndababwira ni ntusiga inyuma ubworozi pfuma urondera ibintu bita isihiri kugira ngo uzoze uraronka zapanya imbeba zapanya hanyuma rero nigeze kukubwira yuko twebwe turi umwavu hajya twebwe turi umwavu umuntu n'umwavu n'umwavu jewe ndumwavu reka ndagwa karorero nicyo gituma je atamuriye umbwira ngo yabuze umwavu yawubuze gute jewe aho ngiye kwihagarika umwanda muto
n'umwavu ndawubika ndaza kukwereka muri make umukoyo ndawubika iyo ngiye kwihagarika hahandi naho umwanda mukuru ujya ni mari ikomeye cyane ndawubungabunga urumva rero kakavuna ko kava mu nzu canerateranye ivyo byose iyo ubikoze ukabishyira hamwe ubu mwavu ufise akanovera twongeyemo ikintu bita mukuna urumva rero wa mwavu uzowuronka ntuzobura umwavu kagatongo kawe uzogatunganya bigende neza ni muri iyo ntumbero mvuga ni nta muntu afise agatongo gatoyi ashobora gutabara ayo moko abiri y'imyanda ubuze nta numwe atayisohora nta numwe twese turi imyanda kandi wewe je umunsi umwe nagiye Bujumbura ndiko ndigisha abantu barambwira ati ivyo uramuravuga nivyo naraye Bujumbura nca nkura ibibuni bibiri naraye nihagaritse mu ntenge y'ingibi vyinuze njavyo vy'umukoyo ntenge yibi iyi ni mari yanje sino hitamo muntu nze muri restaurant ngene ndayitwaye urumva rero ndaza ni bagufashe nk'umusazi oya baravuze ati uyu muntu ivyo avuga ko arimo aratwereka nkabereka icyo bikora bavuze ati ni sawa ubu rero baraza beshi bakaza ngaho muhiri wanje nkabereka ayo magunguru arimwo amaganga y'inkwavu nkabereka yarimo amanyare ya mukoyo wanje nkabereka amatware tukuntu twayakoze neza ku buryo dushobora kuyavoma tugakuramo uwo mwanda twasizemo ari wo mwavu abantu kumbure birabagora je nigeze kuba ndi umudandaza w'isato zikanuka ziya sato zibitungwa nazitwara Bujumbura ahantu bita muri Taneri abantu ro bahaciye bose bafifata ku mazuru je nkavuga ati ntacyo muzi iyi ni mari mu nyuma bagiye kubona ndatunze ndatunganiwe ubugira kabiri ntanguye gukoresha uyu mwanda wacu ubikoze ikico gihe narazishora izo nshata bakama amafaranga ibi rero vy'umwanda nawo w'umukoyo abantu baciye bagasanga nkapfundurura ngwiranuka je mvuga nti reka ibi bintu biramota kweli kuko ndafise icyo ndabikuramo uraza kuraba imirima yanje yose uzagusanga yisusa ntisa n'iyabandi kubera iki uwo mwanda bivuze nk'ajya hano hahurira abantu benshi iruhande ku masoko ku bubare kumbe hatakara imari nyinshi mehera abanje ndakwereka karorero urabona ziya toilette zijya nizo kwisoko nije nazubatse hariya hari zindi nubatse iri nisoko ni wazubatse ku buntu nazubatse ku buntu hajya burya jenge ndanza kuvoma y'imari zanje nazubatse ku buntu abantu baronka baza barihagarika aho bituma mugabo nzoza gukurayo hajya aba bari nga nivyabona ziya ni toilette zanje nubatse ni toilette zanje nubatse kugira ngo abantu baze baritumamo n'akandi karorero urabona nk'iyi niyo ngaha noye kukina ceshiri yindi ngaha nashatse niyo kwibarabara baze baritumamo abahita ndonke uwo mwanda hariya mfize amatwarete nka 10 hariya yijya yose gwanje kugira ngo abahita bose baze barajamwo nyora rero nk'ubu murasaba nk'ubu hari nk'isoko ryo ngaha hafi ababuza amatwarete ni bantumeko ngende kuzibubakira ko jenzo bafise ikintu ndimo ndakurikirana ikigana cyacu bacita ibanga ry'abatunzi kuri virema niyo nibanga nyirajyo gutera imbere mu gihugu tazi ariko gatoya ku hariho ibitegwa bibiri mwavuze vyimbuka cyane kuri mwebwe ariko ku bandi bitimbuka ico gitegwa cikijumbu n'imyumbati no kuri hafu Burundi bwose barabirima mugabo ntibavyimbure eske no kutabishiramo amase no kudashiramo amase kuko bazi yuko nk'umwumbati ugiye ukawutera uteye uzokwizana udasiremo amase ntibikunda ivyo biro biva ku mase izo nyanda biza kumure n'ibijumbu je nabamona bapfa gushira mu ipfu oya reka nabijya byo guhamba amaguru sivyo akabutura gatera kabangana na santimetero 20 abandi bahambamwo urubuto rurerure mugabo santimetero 20 nizo ziva kugo rujumbu runini haza kumujumbu mwishi munini kubera wasizemo umavu kandi riba riburiri hejuru ndaza kubikwereka uratangara okay nuko murakoze cyane ndabashimire musangize kiganiro abandi maze tuzohuriye mu kindi kiganiro cy'utaha bye bye